Dünyanın en yırtık kanalından, Filipin'den, Angeles'ten herkese selamlar. Bugün sizlere Angeles'in gece hayatını çekeceğim arkadaşlar. Hadi gidelim. Genelde Angeles'te böyle yüksek binalar var, otel. 5 yıldız, 4 yıldız, 3 yıldız. İçeride neler dönüyor ben de bilmiyorum. Ama yüksek ihtimal kapısından içeri giren yaşlı adamlarla genç Filipinlileri görüyorum. Bu oteller bunlara yarıyor. Bu işte en başarılı otellerden birisi burası. Prime Otel, Prime Asia Otel. Genelde ben Korelileri gördüm. Hep Koreliler giriyor böyle Filipinli kızlarla buraya. 24 saat açık masaj salonu ama ışık kapalı. Şu an biraz ana caddeden uzağız. Ana caddeye geçince Pattaya'daki gibi Walking Street var. Walking Street'te dönüyor olaylar. Oraya gideceğiz şimdi. Hi. Thank you. I'm taking you. No, I don't have money, not. Thank you. It's okay. Böyle abi olay işte. Bu arada abilerimiz transtı. Elimiz şey etti, tokalaştı. Her yer böyle ampul gibi masaj salonu. Şu an bu arada gece saat 1. Biraz millet bayıldı ama ben tam böyle iş bulamayıp çırpınanları çekmek istiyorum. Şu yanda da abiler bekliyor. Hi. Herkes haydi be. Böyle bir masaj salonu içeriden müzikler geliyor. Oynaşlı. Nasıl bir masaj bilmiyorum. They are very good. Durumlar böyle abi. What's up, everybody? Let's go! Yeah! Yeah, I'm gonna see you. Bu arada dediğim gibi buranın adı Walking Street abi. Pattaya'daki gibi aynı.
Dediğim gibi burada Koreli hakim abi. Şuradan bakabilirsiniz. Sorry? For YouTube. What? For YouTube. For me? YouTube. YouTube channel. I for you. Şeyin sokağın ortasında helal restoran var bir tane benim. Genel dediğim gibi Koreli. Ve caddenin sonu bu kadar sürüyor. Yaklaşık bir 200 metre falan. Babu Hay diye bitiyor yani. Herhalde güle güle falan demek. Burada böyle küçük de bir pazar var. Yiyecek içecek falan satıyorlar. Burası da kıyafet bölümü. Bitti, koca cadde bitti. Abi şu masaj salonlarında bir İngilizce yazıyor, bir de Korece yazıyor. Çünkü Filipin Koreliler tarafından ünlü. Bütün Koreliler buraya geliyor yani. Şu hemen arkası da gay şeymiş, barlarıymış. Yani Walking'in arka tarafı oluyor. Normalde Pattaya da aynı şekil. Hemen yan yana kuruyorlar yani. Biraz utandırdı beni. Tam çekemedim, millet böyle yakışıklı, ne haber, nasılsın falan yaptı. Öyle kaldı. Öyle harabe hurda yerler var. Bunların içerisinde kadın sesi geliyor. Çığlık çığlığa. Nasıl ama var ya. Böyle yerlerden çok gelmiyor. Ay bu. Demin 2 tane Koreli gördüm. Koreliler şey diyor, ikimiz birlikte gelelim mi diyor bir tane kıza. Kız yok falan dedi de bilse adamlar 2 kişi bir tane etmeyecek, tamam derdi yani. Etmedi ama ya. Ayıp dedi. Abi olay şu. İri yapılı şişko çirkin abi, parası bol, yanında güzel bacaklı hanım bir abla. Dediğim o otele giriyorlar dönüşte. Durum bu. Filipin'in ekonomisi Tayland'dan daha kötü. Bu ara dönüş yoluna geldik. Size çok önemli bir şey anlatacağım Filipinlerle alakalı. Bunu çoğu kişi bilmez. Ben Heyon'dan öğrendim. Kendisi Koreli diye. Bana Kore'nin seks turizmi hakkında açıklamalarda bulundu. Genelde Kore erkekleri bu türlü hareketlerde bulunuyor. Bu hareketleri size detaylı, daha sessiz, sakin bir şekilde anlatacağım az sonra. Bu arada şurada Lan kedi zıpladı. Bu arada şurada Condotel diye bir şey var. Condotel. Kondominium otel tarzı bir şey. Bu Kore'nin markası zaten. Kore'den franchising diyeyim. Zaten direkt Korece yazıyor altta. Bu otelde de iş var. Gördüğüm 3-4 büyük otellerden biri. Genelde Koreliler bu yoldan geçiyor yani. Benim kaldığım fakirhanede burası. Banyo suyundan bok akan, sıcak su açınca bok akan yer. Abi konu Filipinlilerin aşk ticareti diyeyim ben buna kibarca. Bu aşk ticareti durumunun detayı. Abi bu Filipinler Koreliler tarafından çok ünlü. Hani nasıl biz Türkler Tayland'a mı gidiyorsun, o Indira Gandhi yapacaksın tarzı diye düşünüyoruz ya. Korelilerin de aynı. Eğer bir Koreli karısına iş arkadaşlarımla iş için Filipin'e gitmem gerekiyor diyorsa kimsenin eşi izin vermiyormuş Kore'de. Hiçbir Koreli erkek gidemez Filipin'e iş amaçlı. Çünkü biliyorlar kesinlikle %100 bir hatlar çevirecekler. Ki durumda öyle. Hep gördüğüm adamlar 50'li 40'lı yaşlarda adamlar burada gelip bir kıza 2 kişi gelelim mi sana falan diye soruyorlar yani. Böyle uçsuz bucaksız parayla her şey yapabileceğini zanneden uçkuru küçük insanlar bunlar. Gerçekten Filipin çok meşhur
meşhur. Kore'nin, zaten Kore'ye de yakın buradan 3 saat, 3,5 saat sanırım. Direkt Angeles Airport, 2 tane büyük havalimanı var zaten. Bir Manila havalimanı, bir Angeles. Direkt Angeles'e gelip şu havalimanından 5 kilometre şu uzaklık, Walking Street uzaklığı. Hemen gelip burada bir oda tutup $20, kızı da alıp $30, $50 günü kapatıp geçiyorlar. Yemek yiyorlar falan. Günde $100 onlara koymuyor. Bizim 100 liramız gibi oluyor yani. 100 lira harcadım günde, tamam tatil falan diye geçiyor. Durum bu. Abi durum çok eskiden beri böyle. Bayağı hani yıllardır Koreliler buraya geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Bayağı böyle Kore restoranları, İngilizce yazı falan olmayan şeyler var böyle. Hani Suriyeliler açar ya böyle berber, her şey Arapça yazılır, Türkçe hiçbir şey olmaz. Aynı o tarz restoranlar var, işte marketler var. Kore marketi, işte kimchi, soju falan bulunması için. Çünkü normal marketlerde bulunmuyor. Fazla uzatmayayım. Burası bildiğin küçük bir Kore abi. Küçük bir Kore. Fuhuş alanlarının bulunduğu bölge hep küçük küçük Kore. Küçük Korecük. Çok küçük. Küçüklü Korelilerin aşk ticareti yaptıkları yer. Peki bu aşk ticaretin meyveleri nasıl ortaya çıkıyor abi? Filipinlilerin durumu çok kötü. Hani kürtaj yapamayacak seviyede kötü ki kendi kültürleri sebebiyle kürtaja karşılar. Paraları olsa bile bebeği öldürmek istemiyorlar. Bu Tanrı'dan gelen bir şey. Çoğu Hristiyan. Tanrı'dan gelen bir şey. Ben onu Tanrı'dan geldiği için öldürmek istemiyorum deyip doğuruyorlar. Bu çocuklar Filipinler'de aşırı dışlanıyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Surat hafif Koreli gibi, çekik gözlü. Fakat çocuk Filipince konuşuyor. Bunu okulda görünce sen baban Koreli mi oluyor yani? Ya da baban Çinli mi, Koreli mi falan, büyük ihtimal Koreli. Su diyorlar ki sen baban Koreli, demek ki annen de öyle olunca çocuğu dışlıyorlar abi. Senin annen şöyle de böyle de şöyle de böyle de. Sen bu dünyaya böyle gelmişsin, işte şerefsin tekisin diye çocuğu dışlıyorlar. Bu tür çocukların hepsi Filipin'de aşırı depresyondan intihara falan kalkışıyor yani. Kore'ye gidip babalarını falan arıyorlar. O da imkansız. Kim olduğu belli değil. Gitsen vatandaş değilsin, bir şey değilsin. Tamam hani Kore kanı taşıyorsun ama bir pasaportunda Filipinli yazıyor. Senin vize alman falan gerekiyor yani çocuğun Kore'ye gitmesi için. Bu çocukların adları Kopino. Bu çocuklara Kopino diyorlar. Kopino da İtalyancadan gelen, hani nasıl denir? Filipino olur ya, Filipinliler. No eki insanlar anlamında. Filipin'de Kopino da Kopi. Yani Kore, Filipin. Kore, Filipin, no. Koreli, Filipinli çocuk. Bunlara Kopino diyorlar. Çinli ise hatta Çipino mu ne, öyle bir şey oluyor. Fakat Kopinolar çok yaygın burada. Koreli şerefsiz diyeceğim artık. Koreli şerefsizlerin hani bir iş yapıyorsun, ticaret yapıyorsun da bokunu çıkarma yani. Git kondom kullan, poşet tak, bir şey yap. Yapma yani. İnsanların hayatıyla niye oynuyorsun? Kadın da çocuğu doğuruyor falan. Kadının zaten haberi yok. 8 ay sonra hamileymişim, kimden acaba diyor. Çocuk ortaya geliyor. Sonra bu çocuklar sokaklarda yaşıyor falan. Suça karışıyor falan. Bu şekil Filipin bozuluyor. Bu Kopinolar abi Kore'ye falan gidiyor. Babamı arayacağım diye falan. Baya böyle Kore'de bir dernek gibi bir şey varmış. Kopino Derneği. Bu Kopinolar hep böyle babam kim diye geziniyorlarmış yani. İşte bulan babasından para falan istiyormuş. Sen benim babamsın diyormuş falan. Olaylar karışıyormuş. Devlet de biraz destekliyor bu Kopinoları. Kore devleti. Diyor ki hani senin baban buysa, kanıtın varsa, DNA tutuyorsa bu adam sana bakmakla yükümlü diyor. Bu Kopinolar para koparabiliyor yani babadan. Her ne kadar babalık yapmasa bile. Fakat bu çocuklar gerçekten sürünüyor abi. Filipinler'de de sürünüyor, Kore'ye gitse de sürünüyor. Hiçbir ülkede rahat edecek bir durumu yok yani çocukların. Ki zaten baba yok, anne hiç umursamıyor bile. Çocukta eğitim yok, bir şey yok. Belki İngilizce bile konuşamıyor. Kalıyor yani. Başka bir ülkeye gitme şansı yok, okul yok ve nereden pasaport alacak belli değil falan. Kurtaran kendini kurtarmaya çalışıyor. %90'ı burada depresyondan intihar ediyor bu tarz çocuklar. Durum bu abi. Gerçekten Filipin deyince Kore'yi görmemek imkansız. Filipin'e gelirseniz böyle çekik gözlü varsa bilin ki Koreli abi. Çinli, Japon falan değil, direkt Koreli. Videoyu kapatıyorum. Walking Street turumuz buydu. Aslında bu videoyu çekmek istemiyordum çünkü Pattaya'da biraz tepki aldım. Niye giriyorsun? Biz meme mi görmeye geldik? Burada meme mi izleyeceğiz falan diye. Sadece ben anlatmaya çalışıyorum. Kültür böyle, hayat böyle. Bu benim gördüklerim, bildiklerim, size aktarmaya çalışıyorum. Bu video aslında Kopino üzerine olmalı diye düşünmüştüm. Fakat Kopino konusu çok kısa olunca Walking Street ile karıştırıp Kopino'yu size anlattım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Şen kalın. Videolarımı izlemeye devam edin. Like atın, yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.